Hello, vulnerable months, novices and noms. Today, we're going to teach about elementary 4 easygoing grade 5 English class. And again, welcome back to our English classes for elementary 4. So, မင်္ဂလာပါဗျာတပည့်တော်ကဆရာထက်တိုင်းလေးဖြစ်ပါတယ်ဗျာတပည့်တော်ကဒီနေ့ easygoing elementary 4မှာပါတယ်သင်ခန်းစာလေးဖြစ်တဲ့စာမျက်နှာ3မှာပါတယ် You are my sunshine ဆိုတဲ့သချင်းလေးကိုသင်တော့မှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာ So everyone today we're going to learn about the sound which is about you are my sunshine. Okay, so let me share my screen and the whiteboard. So firstly, do you know what is sunshine? Okay, sunshine. ဆရာတော်ဖျားများဖေဟာ sunshine ဆိုတာကိုတပည့်တော်ဘယ်လိုနားလည်ပါသလဲဖေဟာ Okay, sunshine ဆိုတာကတပည့်တော်တို့ sunshine ဆိုတာနေရောင်ကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်ဖေဟာ You are my sunshine. မင်းကငါဘဝအတွက်အနွေးဓာတ်တွေရောအလင်းရောင်တွေရောပေးနိုင်တဲ့နေရောင်ကိုပြောချင်တာဖြစ်ပါတယ်ဖေဟာ Okay, so တချင်းလေးကိုမစခင်တပည့်တော်တို့က instruction လေးရှိပါတယ်ဖေဟာ Okay, ဆိုတော့တပည့်တော်တို့ပထမဦးစွာတပည့်တော် screen ပြန်ပြီး share ပါမယ်ဖေဟာ So I will share my screen again. So မင်္ဂလာပါဖေဟာတပည့်တော်တို့ကဒီနေ့ You are my sunshine ဆိုတဲ့သချင်းစာသားလေးကိုကြည့်မှာဖြစ်ပါတယ်ဖေဟာ Okay, so here is the instruction. Listen to someone on the city, then complete these lyrics. You can listen to sound more than one if you wish. So first we have these lyrics here are the lyrics, and there is a gap in here. As you have seen, you are my blank, my only sunshine. You make me blank when skies are blank. You never blank, dear, how much I love you. Please don't blank my sunshine away. The other blank, dear, when I blank sleeping. I held you in my arms. But when I blank tears, I was blank, and I blank my heart, and I cried. မှန်လားပါဗျာတပည့်တော်တို့ကတချင်းလေးကိုနားမထောင်ခင်တချင်းထဲမှာပါတဲ့စာသားလေးတွေကိုဒီမှာပြပေးထားပါတယ်ဖေဟာတချင်းမှာပါတဲ့စာသားလေးတွေမှာတချို့ဝေါ်ဟာရ vocabulary လေးတွေကိုတပည့်တော်တို့ကကွက်လက်လေးတွေလောက်ထားပါတယ်ဖေဟာတပည့်တော်တို့ကတချင်းကိုနားမထောင်ခင်ဒီစာသားလေးတွေကိုအရင်ဆုံးကြည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဖေဟာတချင်းကိုတပည့်တော်တို့တစ်ခါမှကမိမိနှစ်သက်သလိုနားထောင်လို့ရပါတယ်ဖေဟာမှန်လားပါဖေဟာအဲ့ဒါဆိုရင်တော့တပည့်တော်က You are my sunshine ဆိုတဲ့တချင်း Elizabeth Mitchell ရေးထားတဲ့ You are my sunshine ဆိုတဲ့တချင်းကိုတပည့်တော်တို့အခုတူတူနားဆင်ကြည့်ရအောင်ပါဖေဟာမှန်လားပါဖေဟာနားဆင်ပြီးရဲ့အချိန်မှာလည်းတပည့်တော်တို့ကဒီမှာရှိတဲ့တချင်းစာသားလေးတွေကိုတချင်းစာသားလေးမှာရှိတဲ့ကွက်လက်နေရာလေးတွေကိုလိုက်ပြီးတော့ဖြည့်ပေးစေချင်ပါတယ်ဖေဟာတပည့်တို့အခုအဲ့ဒါဆိုရင် You are my sunshine ဆိုတဲ့သချင်းလေးကိုဆရာတော်ဖျားများက You are my sunshine ဆိုပြီးတော့ YouTube မှာသွားပြီးတော့ရှာလို့ရပါတယ်ဖေဟာဆရာတော်ဖျားများကအရင်ရှေးဦးစွာသချင်းကိုနားမထောင်ခင် You are my sunshine ရဲ့သချင်းစာသားလေးတွေကိုအရင်ဖတ်စေချင်ပါတယ်ဖေဟာပြီးသွားတဲ့အခါမှာတပည့်တော်တို့ You are my sunshine ဆိုတဲ့စာသားလေးတွေကိုနားထောင်ပြီးတဲ့အခါမှာလိုက်ပြီးတော့ဖြည့်ပေးစေချင်ပါတယ်ဖေဟာ So first of all I want you all to read the lyrics again, and after that go and find the YouTube and type You Are My Sunshine, which is sent by Elizabeth Mitchell, and then you can listen more than once if you wish. So ဆရာတော်ဖျားများတစ်ခါမှကထပ်ဆင့်နားထောင်လို့ရပါတယ်ဗျာ and then I want you to fill in the blank. I want you to fill the lyrics which are given in your books. Okay, so
The video set video taba me pia. In the back thing I may hurry man now unit who tap your taba me pia. Okay, so the video easy going unit 1 go to my pia. Sierra to me Samyana number lay mashi unit 1 everyday expressions or how to okay, everyone, we are now on page number 4, everyday expressions. Okay, so in everyday expressions, wait, let me share my screen. So we will go to everyday expression. Okay, so here are some words to have practice. So the topic is everyday expressions. So we have to practice saying these expressions. Again, the topic is about everyday expression. Everyday expression, and we have to practice saying these expressions. The video everyday expressions ဆိုတာကတပည့်တော်နေ့စဉ်နေ့တိုင်းပြုလုပ်တဲ့အရာမျက်နှာအနေထားထုတ်ဖော်ထုတ်ပြသခြင်းကိုပြောချင်တာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာအဲ့တော့တပည့်တော်ကဒီမှာဆိုရင်သူ့ရဲ့ပြောတာလေးတွေကိုဆရာတော်ဖျားများအနေနဲ့ကလိုက်ပြီးတော့လေ့ကျင့်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီမှာဆိုရင်ရှိတဲ့စကားလုံးလေးတွေကတော့ How do you say this in your language? How is it going? What's up? How is everything? How is your day? What do you mean? Really? I'm off now. Never mind. Long time no see. Good to see you. I promise. ဒီຢာတွေကတော့တပည့်တော် practice လုပ်လို့ရမယ် expression တွေဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ Okay, so တပည့်တော်ကဒီຢာကိုမြန်မာလိုမျိုးမြန်မာလိုဘာသာပြန်ထားတာလေးကိုတပည့်တော်ကဖွင့်ပြပါမယ်ခင်ဗျာတပည့်တော်ကဒီနေ့ unit 1 everyday expression နဲ့မှာပါတယ် dialogue လေးတွေကိုတပည့်တော်တို့ practice လုပ်တာမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ everyday expression ဆိုတာကတပည့်တော်တို့နေ့စဉ်နေ့တိုင်းပြုလုပ်တဲ့မျက်နှာအနေထားတွေဖော်ထုတ်ပြသတဲ့စိတ်အခြေအနေတွေကိုဖော်ပြတဲ့အခါမှာပြောတဲ့စကားလုံးလေးတွေဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ Okay, so these are the things that we use every day for our expression. So what you all have to do is practice it saying these expressions. So let's practice together. So everyone repeat after me. How do you say this in your language? How is it going? What's up? How is everything? How is your day? What do you mean? Really? I'm off now. Never mind. Long time no see. Good to see you. I promise. မှန်လားပါဗျာဒါတွေကတော့ဒီထဲမှာကိုပြောထားတဲ့စကားလုံးတွေကတော့တပည့်တော်တို့နေ့စဉ်နေ့တိုင်းအသုံးပြုနေကြဖြစ်တဲ့စကားလုံးလေးတွေကိုတပည့်တော်တို့ဖော်ပြပေးထားတာဖြစ်ပါတယ်ဗျာတပည့်တော်ကအခုချိန်မှာဒီစကားလုံးလေးတွေရဲ့မြန်မာလိုပြောတဲ့မြန်မာလိုဘာသာပြန်လေးတွေကိုပြောပြမှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာတပည့်တော်မြန်မာလိုဘာသာပြန်လေးကိုဖွင့်ပြမှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာ Okay, so here, as you all have seen here, so the first one is, how do you say this in your language? မြန်မာလိုပြောရရင်ဒါကိုမင်းဘာသာစကားနဲ့ဘယ်လိုပြောရလဲ How is it going? ဘယ်လိုလဲ What's up? ဘာတွေထူးတယ်လဲ How is everything? အားလုံးဘယ်လိုလဲ How is your day? ဒီနေ့ဘယ်လိုလဲ What do you mean? မင်းဘာကိုဆိုလိုတာလဲ Really? တကယ်လား I'm off now. ငါအခုမှထွက်သွားတာ Never mind. ကိစ္စမရှိပါဘူး Long time no see. မတွေ့ရတာကြာပြီ Good to see you. တွေ့ရတာကောင်းပါတယ် So these are the words which are from page number 4, unit 1, and the number is also 1. The topic is everyday expressions. So today I want you to give homework
So homework number one. Homework number one is to complete You Are My Sunshine sound. And homework number two is to practice unit one. So here, I will write it here. Homework number one. Number one is try to complete the sound lyrics. Homework number two is try to practice unit one everyday expression. ဆရာတော်ဖျက်မြောက်ကိုတပည့်တော်ကအင်စာအနေနဲ့အင်စာနံပါတ်1အနေနဲ့အရှိကတချင်းလေးတဲမှာပါတဲ့စာသားလေးတွေကိုလိုက်ပြီးတော့ဖြည့်ပေးစေခြင်းပါလေခင်ဗျာတပည့်တော်ကအင်စာနံပါတ်2အနေနဲ့တပည့်တော်ဒီ unit 1 everyday expression မှာပါတဲ့နံပါတ်1 everyday expression ဆိုတဲ့ထဲက dialogue လေးတွေစကားပြောလေးတွေကိုလေ့ကျင့်စေခြင်းပါလေခင်ဗျာမှန်ပါဗျာဒီနေ့တော့ဒီလောက်ပါပဲခင်ဗျာ